Trkiću, šamarčino, trkiću. Ajmo, hop, džokni ga bre. Stav gore. Ajmo još jednom, trkiću, jače ga malo zbog. Ajde, idemo, hop. O, slušaj ga bre, voći ga. Stav gore. Odbrana od... Školjkice. Ajde, hop. Slušaj ga to. Ajde, voći ga. Ajde još jednom školjkicu, Johnny. Sad brže ga slušaj. Stav, Johnny, Johnny, stav, počuš. Ajde, hop. Sad dva džoki. Dole. Tako, Johnny. Kreći. Dobro. Odbrana od... udarca u glavu od ozgo, vrtenje. Klizni, vrti. Hop, vrti. Ajde. Stav gore, još jednom, lepo vrti sad. Guri mu tu nogi ispod uvek. Možda ustaći. Ajde gore, prekasti ruke. Klizni, hop. Vrti sad, vrti. Bre, Johnny, priđi, stav gore. Odbrana od šamara nogom u glavu, Johnny. Vuci ga, Johnny, hop. Vuci ga. Aj malo jakše onoga povuci, bre, da ljoste dole. Kako si ga vuko ono pre jako, ajde, brzo sad ga jako povuci. Korak okri, hop, vuci. To. Dobro. Treća poluga. Ajde, treću da vidimo. Ajde, hop. Nađi. Ajde. Vuci dole. Priđi nogi ispod uveta. Stav gore. Kako to ide? Čuti bre da vidimo šta će čovjek da. To. Dobro. To, vucimo tu. Ček. Izvini. Aj sad priđi. Ne, ovu drugu. Vuci ga tamo. To. Pritisni go. Dobro. Sve si uradio? A beži onda tamo. Aj, jes. Stavno uzmi, Johnny. Ajde, vuci ga. To, vuci ga dole. Dobro, Johnny. Ime si gura. Da mi jedini. Na koji si pojad položio? Da plavi? Molim? Tek položi. A pokazao si mi tehnike. Jer misliš da si dobro radio? Sigurno. Sve si tehnike pokazao. Ajde pokaži mi korak opet. Stav. Korak opet. 1. Pa nemoj da zapinješ, idemo. 1. 2. Ajde, pad nazad. Pokaži kata pad. Ajde, treći. Ajde, hop. Bravo, to je bravo. Čestitam ti.